Są takie miejsca, gdzie czas zwalnia, gdzie szum drzew i zapach jezior stają się najpiękniejszą melodią. To właśnie Kaszuby, kraina zielonych wzgórz, błękitnych jezior, otwartych serc. To tutaj, w samym sercu tego piękna, zjeżdżają się ci, dla których droga to nie tylko cel, ale przede wszystkim przygoda. Grupa karawaningowa Kaszuby i okolice.